Yeah, Nigerians, I say make I talk to una small. Una listen. After when I see wetin happen today, now I know say when God wan punish some people, e dey block their ears, block their vision. You see these APC people, eh? I never see people wey confuse like them. APC na bag of confusion from beginning to end. See now, all their senators, they don waka now go dey beg LP senators. Wait for wetin na? Make dem tomorrow now, na go come to say they don accept. In fact, see, LP chairman say, make I tell you, like say I owe better money now for do transfer, buy you better Hennessy kunya, make you take dey hold yourself. See as you take these people do yeye. I like you. In fact, if Peter Obi no enter there, na you go enter. You go become the president. You are so diplomatic. You know wetin? You tell them say wetin Labour Party dey challenge no be the outcome of the election o. You dey tell them say wetin dem dey challenge na the process leading to the election proper. I like that part. Of all the things wey you talk, I never see person wey dey diplomat. In fact, e be like say Labour Party, una be like say una dey do selection o. I dey tell you, you talk sense into the, see Akpabio as he take ridicule himself, make himself small boy. See Ebonyi State governor. You see APC, APC go make you, you go mumu. APC go make you mumu. Ah, the way wey they take dey talk to them, you no dey even dey rush the thing. I see when they dey struggle, they dey struggle how they wan take tell you say they wan concede. In fact, make una abeg leave them, make Tinubu enter there. Na wetin they, but they no come know as they wan take dey address the issue. You come dey talk to them. I like the way you take talk to them. You take them do, you just be like Maradona. Now the process leading to the election proper, we know say you no fit dey contest for, say for Senate at the same time, you come dey contest for presidential seat at the same time. All that this thing, e dey there, we know am. We know where you dey drive go. If you wan talk to Shettima, call am direct, talk to am. No dey fear anybody. But I like wetin you are too diplomatic, oga. Ah, see you. Tell them say na wetin una dey challenge. Make dem no go think say una don concede say Tinubu this and that. Tomorrow now they fit dey open their mouth dey talk another thing. So you come dey tell them say this matter dey court o. So if na for that side, make dem no even say that no, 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 no. Make dem no go there. Una principal Peter Obi, wey be our own principal sef, we dey stand gidigba for him back. This matter wey dey court, we go see the end. Because even all the chief judge wey dey there, we wan see how they wan take tell us say the 25 percent for Abuja no dey relevant. We wan hear make dem talk am. But if they come dey tell people say you must get 25 percent for Abuja, make we come see as Tinubu wan take dey go swear himself in that day. And if him try and say he wan swear himself in, ah, shebi na Nigeria we dey na, we dey wait. In fact, make una watch this video, see as people take go disgrace themselves today. People wey call themselves senators. If the person wey own worse pass na Akpabio. I dey even dey talk Akpabio. Ebonyi State governor nko? Abeg you watch video. There we go. This visit for appreciation and also to solicit their support on this moment. And why we primarily came to thank you is because out of the 69 signatures that we have, we have members of your party. Even though not all, even if you have one, you should come and thank my father for giving you one of his sons. Maybe one of that son will bring others. Will bring all the others. Amen. Besides, we have more than one son. And even one daughter on our team. So if you have one daughter, one You know that? And two sons. And two sons. So we thank you very much. Let me thank DG and commend the ingenuity of, by God's special grace, the incoming president of Senate and the deputy president of Senate, and all our colleagues who thought it wise to come and pay you this visit. For me, it's quite unique, and it shows that our democracy is developing and growing, and growing beyond party affiliations. First is to join him to thank you very much, because you have the capacity to say, "No, we've not decided," but you've allowed them to freely choose, quite majority of them. And I believe strongly that democracy that is developing is developing to a point that will begin to put the nation first ahead of any other consideration. They say the toad does not cross the road in the daytime for nothing. Something must be pursuing you. And as far as I'm concerned, with the differences in political parties between the APC and the Labour Party, somebody will wonder, what is Akpabio doing here? What is this group doing here? The reality is that the Labour Party is composed of Nigerians and APC is composed of Nigerians. And as far as we are concerned, all of us must think Nigeria. If we don't think Nigeria, then there's no future for our children. Where I come from, in my community, when a child is born, they say the child is born to the community, not to the parents. So that child is meant to serve that community. So today, the Labour Party has produced a few senators for the 10th Senate of the Federal Republic of Nigeria. And you produce them not to save Labour Party, but to serve Nigeria. That is why I'm very proud that many of them already belong to the stability group to stabilize the polity, stabilize the 10th Senate, and at the same time serve Nigeria. So we came to tell the father, thank you for producing these kind of good children. Am I right or wrong? And for those that have not yet joined us, we urge you to make sure that they join us soonest so that we can stabilize the nation, stabilize the polity, and move the nation forward. And I know, sometimes they say what is morally right may not be politically expedient, and what is politically expedient may not be morally right. I would have loved to use this platform to call on all the political parties that contested the 2023 elections to sheathe their swords and come together and line up behind Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, our president-elect, in order to give leadership to Nigeria in a very fragile situation like this, so that we can stabilize the polity and also bring development to Nigeria. We have so many issues. We have problems in the country. We can only do so by being together. They say, "United we stand, and divided we fall." So I want to urge the Labour Party, because I believe that you went into this election as a result of your love for Nigeria. So come together and join us so that we can build a very united and vibrant nation. On this note, I thank you for your support for us in the 10th Senate that will meet very soon. And I don't want to belabor the issue because I'm talking to Labour. So I thank you so much for this opportunity of receiving us. Thank you, and God bless you all. I want to specially congratulate you on your election and re-election. I say election because some are coming for the first time and some of you are re-elected. I congratulate you for this feat because I know that it wasn't an easy journey. And for you to earn the confidence of your people to be elected and re-elected is worth congratulating you. I also want to appreciate you for coming to pay us this visit. It is actually uncommon for political parties in power or a political party in power to take note of others and pay a visit. It's an indication that our democracy is growing. It's an indication that the political atmosphere is gradually crystallizing into a situation where we put the country first before partisan interest. I want to say very clearly that in most of our engagements with our senators, the three of them with you have not made pretenses that this is where they want to be. And in our usual way, we didn't actually want to be dictating to them where they should go. We initially thought of it, but As events unfold, we felt that we should give the leverage at this point and watch the political events and then see how the issues will play out. And I want to commend Right Honorable Darlington Otti Suomi, a senator, my own senator representing my state, Neda Imasuen. Yeah. Ireti Kingibe is not here now, but she has also whispered to me where she wants to be. And Ezenwa and others. So I appreciate all of you, and for us in Labour Party, we believe in the unity of the country. We believe that the country deserves better leadership. We also believe that we need a dynamic Senate and a dynamic House of Representatives. Because without having a vibrant National Assembly that can truly be a check on the executive, what you have is absolute power. And absolute power corrupts absolutely. And I want to say clearly, without sounding immodest, that probably that's why we had a lot of challenges with the past Senate. I'm hoping and believing that this Senate will be able to be a departure from the previous one, so that we can truly represent the people and stand by the people. After all, what is democracy? Democracy is government by the people, for the people, and by the people. And that's why for us in Labour Party, we believe that every government policy, in your legislative business, in your thinking as those who represent the people, the people must be the focal points. The people must be the reference points. That every government policy must be such that will affect and enhance the welfare of the people. And if we say this, it's not far-fetched from the thinking of our founding fathers. If you look at the Constitution of Nigeria, the chapter 2 is very clear that welfare and security of the people shall be the principal purpose of government. And then he went further to even admonish that the national economy should be managed in such a way as to give maximum benefits to the people. So that shows that the people should be the focal point. And therefore, my appeal here is that in our legislative business, we should put the people first. Because we appreciate that our people are suffering. The economy is harsh to our people. I want to say clearly that the vast majority of our people are suffering. And we expect that with the new leadership of the Senate and the House of Representatives that is to come, that we must critically look at the people. Having said all of this, we appreciate your coming. We'll continue to discuss with our senators-elect. We've given them the free hand to make their choices. But this is not to say, however, that when the time is getting closer, that we won't be able to point the direction. But I want to say clearly that you are the first to have taken the initiative to come and tell us what you want. Somebody who does not ask you for a marriage, you won't give your child to the person to be wedded. And so for now, you are the only one that have come to ask us a hand for a marriage, and we appreciate your coming. And when in-laws come to the house, you don't drive your in-laws away. So we welcome you, we appreciate you for coming. I want to quickly put on record here, just for the records, that we are in court in respect of the presidential election. And you know, we are challenging the processes leading to that election. In all our campaigns, we didn't make pretenses about it. We said it clearly that we believe in the process leading to the election rather than the outcome of the election. And therefore, for us in Labour Party, you are aware that we are not comfortable with the processes leading to the election. And I want to say clearly that this is not the forum for us to engage on that. But because you have made such remark, it will be unfair for me not to put the record straight. And that's why I want to say it here clearly that the 2023 presidential election is what we are challenging. We are currently in court in it, and we are interested in the processes leading to that election and not the outcome itself. I probably feel that I needed to put that on record before it will be carried that Labour Party is supporting Asiwaju Tinubu. No, no, no. For us, it's a no-go area for us. So I probably feel I needed to put that record straight. So having said this, I want to appreciate you. I welcome you. I followed the track record of Senator Akpabio, not in the Senate, but when he was governor of Akwa Ibom State. His records are unparalleled. His achievements are there. And most of the people he touched his life are my friends. And so I have no doubt in his capacity to provide quality leadership. Thank you and God bless you.